Mui bones, soi Orián y esto ye La Maquila, el programa de música asturiana en Play 3. Güei volvemos nesti capítulu a falar d'otru de los temes centrales pa entender la cultura asturiana contemporánea y particularmente la importancia de la música nesti contestu. Nesti capítulu vamos falar de la tresmisión xeneracional del asturianu. Una de les llinies fundamentales de magar la creación de Conceyu Bable nel añu 74 foi el trabayu sola tresmisión xeneracional del idioma. Nesta primer llinia de trabayu foi perimportante la xeneración de materiales colos que trabayar na escuela, ún de los dispositivos de tresmisión y de reproducción social fundamentales na nuestra sociedá. Nesti contestu surdieron diferentes proyectos, dientro de los cuales destacó el papel del grupu Xentiquina dientro de la música. La escucha que vos proponemos pal programa de güei va directamente a esti trabayu cola reciella como una de les llinies de desendolque artísticu, cultural y social fundamental nel caltenimientu del asturianu. El grupu que vos propongo güei ye Pop Piquiñín, ún de los grupos que surde na estela d'esta llinia de trabayu orientada a la reciella, y en concreto voi proponevos la escucha de Senderismu. Métenos pal coche y tovía ye de nueche, vistíos de Decathlon. Un cantar incluyíu dentro del discu Que nun te tarreza la naturaleza y que nos fala de la perspectiva d'un neñu, d'una neña a la que nun impresta madrugar demasiado los domingos pa dir de ruta colos sos pais. Encaméntovos entós a restolar en musicasturiana.com y escuchar esti guapu cantar. Vémonos nel siguiente programa.